Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda tentuna sada pelajaren si tetap dat kita i bas persinget arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Jadi man bandu kam kerina Mamre, i bas kita makeken kesempaten enda, mbere waktuta, mbukaken pusuh peratenta, lako banci kita tetap iingetken gelah banci kita kerina i adep-adepen Tuhan, ngasup ras ipengasup Dibata kita guna ndalanken kai si isura-surakenNa man banta kerina. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo pimpinen Tuhan. Pengajaren si rehna i bas Dibata nari, iberekenNa kepentaren si rehna i bas Ia nari, guna ngelayasi kata enda si ialoken kita i bas kegeluhenta kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas nuriken sura-suraNdu. Sebab sura-suraNdu nge enda si man belasenken kami, ras si man pakenken kami i bas geluh kami. Kam si mbabai kami kerina. I bas Kristus enda mpertoton kami. Amen. Mamre kerina, mari sibuka Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Mari sibuka Lukas pasal 16, ibenaken ayat 10 seh ku bas ayat 12. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la bujur ia i bas si mbelin. Dage adi la kam tutus i bas erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajangen kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Endam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Janah tema Mamre kerina e me kap tutus i bas si kitik. Salam mejuah-juah, dame sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Mamre kerina kam i japa pe ringan. I bas minggu enda, adi siperdiateken tema rikutken Kata Dibata enda, tentu sipepayo ka rikutken realita kegeluhen i bas paksa enda, sada hal si idah kita emkapen, mbue jelma i bas doni enda selalu menghargai si mbelin ngenca. Melala jelma e, adi dahin e meherga akapna, adi mbelin dahin e, mbue gajina, janah pe jabaten e meganjang, tanggung jawab si mbelin ibereken man bana, e maka akapna ia mehaga, janah pe menghargai sada dahin si mbelin e ibereken man bana. Adi kitik-kitik nge dahin e, tempa-tempa la akapna meherga. Contohna banci siidah. Misalna, adina bas kepanitian, adi kita akapndu je seksi kang, misalna seksi peralaten, la ka bo koordinator pe, anggota, tempa-tempa dahin e la kal siakap meherga. E me kena je, adi aku kai, anggota nge je, i la pe aku je labo dalih. Contoh. E maka lit ka nungkun, kam kai dahinndu? E, pendahinku enda napu-napui kantor ngenca. E maka lit ka ngatakensa, kam kai genduari usahandu? I, aku usahaku pe serabutan nge enda, labo enda jelas kal. Ras si debanna melala kal kita menganggap, bahkan lit jelma mela, adi dahin e la dahin si wah menurut dunia, la dahin si beken menurut dunia, tempa-tempa ngatakensa pe mela, bahkan la akapna lit gunana bicara ibelasken pe dahin e. Tapi enda doni. Ini fenomena yang terjadi di dunia. Cara pandang manusia terhadap sebuah jabatan. Cara pandang manusia melihat sebuah tanggung jawab dahin e tentu beda sekali dengan cara pandang Allah melihat dan menempatkan posisi kita. Gelah banci kita enda terasah, terteki, teruji tanggung jawabta untuk menerima satu hal perkara yang besar. E maka terdauhen kekelengen kami i bas paksa enda. Mari kita melihat i bas perikop si menjadi bahan PA Mamre enda, gelah banci arah Kata Dibata enda terarah dingen fokus, bahkan kita bisa menghargai terhadap kehidupan kai si inanami kita nggeluh i bas paksa-paksa kegeluhenta enda. Masuk kita ku bas perikopta enda. Perlu sigarisbawahi i jenda bahwa Yesus sangat menghargai sekali hal-hal yang kecil. Adi Dibata pe kapndu ergaina si kitik e, engkai maka kita abaikan, bahkan kita remehkan? Engkai maka sangat berharga akap Yesus tentang hal-hal si kitik? Tentuna, i bas hal si kitik enda me kita ilatih lebe. Ilatih kita, uga kita tutus, uga kita bertanggung jawab, uga kita disiplin, uga kita setia, uga kita terteki i bas hal si kitik e, i jem kita ibentuk, iproses kegeluhenta. Sebab segala sesuatu yang ada di muka bumi ini, kerina si mbelin e berawal dari yang kecil. Kerina cikal bakal e diawali dengan hal-hal yang kecil. E maka i bas paksa enda, masuk kita ku bas perikopta ayat 10, teridah tuhu i jenda kekelengen kami kerina. Ise pe si tutus i bas si kitik. Siapa saja yang menjadi pelaku kinitutusen enda i bas hal si kitik, tentuna i bas si kitik e pe kam tutus. Berarti lebih besar daripada yang kecil itu, pasti kam tutus. Enda ikataken si pemena. Tole pe ikataken Yesus, ise si bujur i bas si kitik, tentu bujur kang ia i bas si mbelin. E sangat jelas kal maksud dan tujuan daripada Yesus enda. Masalah ketutusen ras kebujuren dari yang terkecil, berarti terteki nge ia i bas ketutusen dalam hal yang lebih besar lagi. Dalam hal yang lebih besar lagi, enda bujur nge ia. E makana si peduaken enda, i bas kita ngenen kai si ikataken i bas ayat 10 enda. Berarti kai si iajarken Yesus enda, segala sesuatu dimulai dari yang terkecil untuk menerima yang terbesar. Adi bas si kitik e pe kam terteki, berarti si mbelin e pe kam terteki. Adi bujur kam bas si kitik e, bas si mbelin pe kam bujur. Berarti pengelolaan pikiran kita, hati kita, hidup kita, waktu kita, i bas si kitik e me dalinna kita erlajar, melatih dirita, lako banci menerima perkara yang lebih besar lagi yang akan Tuhan percayakan bagi orang yang setia, bujur, terteki, ras pe tutus. Bagin selanjutna i bas ayat 11. Yesus kembali melanjutkan, "Adi kam tutus i bas arta doni, koma, berarti ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu e." Artina ketutusenta i bas makeken erta doni enda pe enda si tuhuna sangat meluas kal ertina. Tutus i bas erta doni bukan berarti sicariken kerina arta doni yang utama e si jadi perayakenta nggeluh. La e. Sukat-sukat rejeki i bas kita ngaloken pemere Tuhan si banci sinikmati kita i bas doni enda berbeda kal kerina. Tapi terteki kita i bas erta doni ras tutus kita makeken si lit i bas kita e, berarti enda akan diberikan kepada kita erta si tuhu-tuhu. Erta doni, apa yang kita miliki, ise kin kapndu si mada? Kam? Lang. Segala sesuatu yang kita miliki, pangkat, harta, jabatan, kerina aset-asetta, Dibata nge empuna. Sumbernya itu adalah dari Tuhan. Tapi ketika kita mensyukuri pemberian Tuhan di dalam diri kita, si inget Dibata i bas makeken erta-erta doni enda, berarti kita layak untuk menerima harta si tuhu-tuhu e. La ate-ateta makeken erta-erta si lit bas kita. Si inget Dibata, si permuliaken Dibata, ngataken bujur kita man Dibata, itu adalah satu hal si erbahanca kinitutusenta e. Kita tidak lupa diri terhadap apa yang kita miliki saat ini. Bage ka pe selanjutna ayat 12, "Janah adi la kam terteki nandangi sikerajangen kalak, la mungkin iberekenna man banta apa yang menjadi hak milik kita." Bagem ia ikataken i bas ayat 12. Artina enda, hak kalak, erta kalak e kai kin e? Ia bisa saja berbentuk uang, barang berharga. Ketika e bas kita, terteki kita ntah lang, bertanggung jawab kita atau tidak, tutus kita makeken atau merawat, menjaga milik orang yang ada pada kita atau tidak. Adi tutus bertanggung jawab siergaken harta milik kalak si lit bas kita, enda erbahanca kepercayaan orang lain akan terbentuk dalam diri kita. E maka seharusna ndai minjam kita, dungna banci bandu saja enggo ning kalak e, bagem kira-kira. Apalagi Bapa di sorga. Segala sesuatu yang Dia berikan bagi kita di hidup kita, itu adalah milik Tuhan yang Dia titipkan melalui hidup kita. Tutus bujur bertanggung jawab kita makeken erta-erta si ititipken Dibata e man banta. La banci lang hak kita untuk menerima erta si tuhu-tuhu si enggo sikapkenNa e, pasti akan Dia berikan bagi kita. Sebab kai? Tutus kita i bas hal yang terkecil, enggo teridah ulihna i adep-adepen Tuhan. E maka i bas PA Mamre minggu enda, tentuna enda kerina Mamre, kerina orang yang percaya kepada Tuhan, dibutuhkan kinitutusenta i bas hal yang terkecil. Bas waktu si ipakeken kita, waktu hidup kita adalah pemberian Tuhan. Terteki kita i bas janji-janjita. Terteki kita i bas kai si enggo pernah sibelasken arah tanggung jawabta. Enda mbabai kita, semakin kita dipercayakan ku bas hal-hal si terbelinen si ipercayaken Dibata man banta. E maka Mamre, jangan pernah menganggap hal yang kecil itu la tempa-tempa berharga di mata kita. Tapi Tuhan memberikan persoalan perkara kecil dalam hidup kita. Si kitik e berarti bakal mbelin adi kita tutus. Si kitik enda me sebagai fundamental yang akan kita terima oleh hal-hal si mbelin si bakal ialoken kita i bas Dibata nari. E maka situhuna disinen kata enda, adi lit hal-hal kecil bisa kita lakukan dalam hidup kita, berarti yang kecil itu akan menjadi besar. E maka ula abaiken, ula enda pediat saja, tapi kembangken kinitutusenta, bertanggung jawab, setia, ras hargai kai si kitik si lit i bas kegeluhenta, baik i bas buatenta lit, jabatenta, pendahinta, ras si debanna, kerina enda Dibata melihat kinitutusenta i bas makeken hal-hal yang kecil di dalam hidup kita. E maka i bas bahan PA Mamreta minggu enda lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena. Turiken pengertinta arah ogenta Lukas 16 ayat 12. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajangen kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Guna membuat kepercayaan kalak man banta, enda sangat sulit sekali membangunnya. Membangun sebuah kepercayaan, e banci bertahun-tahun, tapi menghancurkan kepercayaan banci dalam sada detik pe banci hancur. Membangun kepercayaan e tentu teridah i bas kesetianta dalam perkara kecil ndai ka me bage ia. Kita membangun sebuah kepercayaan e mulai dari hal yang terkecil, terus, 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 bas kai pe terteki kita. E maka tek kalak mbereken sekerajangenna man banta. Jadi i je dibutuhkan kesetiaan dalam ketutusenta ndai. Kebujuren e jadi sada identitas si jelas bas kita. Bage ka pe tanggung jawab e harus menjadi cerminen jiwa ras kegeluhenta. Adi bagelah sibahan, la banci lang. Kai si kataken i bas ayat 12 enda? Nggit menahang ukur kalak mbereken erta-ertana pe man banta. Bahkan yang menjadi milik kita itu, meriah ukur kalak mberekenca. E bagem ia kira-kira arah ayat enda. E maka terdauhen kari, mari kita kasih masukan dalam diskusi PA Mamreta. Nomor 2, turiken pengalamenta kerna tutus i bas perkara si kitik, janah kai ulihna man banta. Pasti pernah sialami. Ketutusenta i bas perkara si kitik enda setiap manusia pasti pernah. Karena apa? Orang percaya kepada Tuhan berusaha tutus. Amin ketutusen e pe langa sempurna, tapi enda enggo jadi sada identitas si enggo lit bas kita kerina. Jadi enda kari saksikenndu i bas PA Mamre, gelah jadi sada perayaken kal ke depan. Ula kal sianggap remeh perkara kecil, tapi jadikan perkara kecil itu tempat kita berlatih membentuk diri kita menjadi pribadi yang lebih berarti di mata Tuhan. Enda me sebagai bahan PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man kerina Mamre kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngergaken Kam arah kataNdu. Ajar si berekenNdu man kami, terlebih-lebih man kerina Mamre GBKP, erguna ras banci ipakeken ras idalanken i bas kegeluhenna. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.